Хәерле сәгатьтә. Сәлам каналында Ишембай телевидениеһы сәламләй. Эфирда яңалыктар тапшыруы. Студияла Киния Әхмәдиев. Хезмәт һөйгән авыл кешеһенә елдың һәр мизгеле үзенең мәшәкатьтәрен тудырып кына тора. Әмма ысын ер хуҗаһы бер вакытта ла хукранмай. Кыштан да, яздан да, яйдән дә бәрәкәт алып яшәй. Ишембай районының Павлов крестьян фермер хуҗалыгы тап шундайдардан. Тебаны хәбәрсебез Хәнә Мәхсүтова дәвам итә. Механизатор һөнәре бүгенге көндә көнүдәк. Унан башка ерешен һәм малсылыкты күз алдына ала килтереп булмай. Скворчиха авылында яшәүче Владимир Павленко бар гомерен тракторсы, комбайнсы һөнәренә багышлай. Һәр сак эшен ерне иткере башкарган уңган эшчеләр механизаторның эше малдарга адык таратудан башлана. Летом заготавливаем корм, на комбайне еще сижу, убираю зерновые, чтобы зимой кормить скот. Вот занимаюсь скотоводством. У меня всю жизнь мать фермером была, заведующей фермой 30 лет складчихи. Так что я сельское хозяйство знаю с детства, что это такое. Вот, занимаюсь этим. Павлов крестьян фермер хуҗалыгы 2014 елдан эшләп килә. Эре мөгезле мал үрсетеп һимертү менән шөгыльләнә. Малдарды яй һәм кыш көне куралагына тотып, ашатып һимертү өчен яңа ферма, иген һаклау өчен келәттәр, эшчеләр өчен йорт һалына. Хуҗалыктың 300 гектар йере бар. Оның 220 гектарында мал ашату өчен иген культуралары сәселһә, 2 гектарында күп еллык үсемлек сәселгән. Етерлек техника һатып алынган, барлыгы 5 эшче эшләй. Бөтә эш процессы механизацияланган, кул көсе бөтенләй тиярлек кулланылмай. Павлов хуҗалыгында 200 баш мал исәпләнә. Шулардан 120 башы үгез малы, хикәне башмактар. Бына бұл урында хәйердар быдаулай торган урын. Яшь кенә быдаудар әсәләре менән 6 ай буена була. Көне-төне улар һөтимә. Һәм 6 ай тулгас улар икенче урынга күсерелә. Сифатлы ит алу өчен мал ашатуда яңа технологиялар куллану күз уңында тотыла. Хуҗалык итәкчесе Сергей Павловтың пландары зур. Уларның барыһы ла гамәлгә ашырлык. Урындагы итәкчелек алдагы елларда ла мал һимертүде яйга һалырга, ит һату базарын киңәйтергә, мал һөю өчен тәгаенләнгән урындар әзерләргә ниятләй. Хәнә Мәхсүтова, Илас Беккужин, Ишембай хәбәрдәре. 3 декабрь халыкара инвалидтар көне. Был даты безнең арала мөмкинлекләре сикләнгән кешеләр яшәве, уларга ярдәм, булышлык итү кирәкле турында искәртү ул. Балалар тураһында хәстәрләп акцияһы сиктәрендә район һәм кала советтары депутаттары үз исәбенә бүләктәр алып, Ишембай калаһы һәм районында инвалид бала тәрбияләүче 74 гаиләләр булды. Артабан киләһе сюжетта. Ишембай калаһында бәхетле балалар мәрхәмәтлелек фонды эшләп килә. Фонд менән Ирина Фәйзуллина итәкчелек итә. Ишембай районы һәм кала буенча һаулык мөмкинлекләре сикле булган 300дән артык бала исәпләнә. Фондта балаларга реабилитация үтәргә ярдәм итәр өчен педагогтар, дефектологтар, логопедтар эшләй. Һәр белгес балаларга йөрәк йылыһын бирә. Халыкара инвалидтар көнендә Ишембай районы депутаттар советы ла ситтә калманы. Уларның һәр бере һаулык мөмкинлекләре сикле булган балаларга ярдәм кулын һузды. Уларга бәхетле минуттар бүләк итте. В преддверии Международного дня инвалидов на совете депутатов муниципального района мы решили депутатами поздравить всех детей-инвалидов нашего района и вручить витаминные корзины фруктовые и поздравить лично каждый на своем районе. Ишембай районының Нефтьсе касабаһында яшәүче Камил Ганиев үдән бер дә инвалид итеп туймай. Тормышка куаныс менән багып яшәй. Ата-әсәһенә һәр яклап ярдәмчы. Әсәһе Лилия Ганиева әйтүенчә, гаиләлә Камилдың мөмкинлекләре сикле булуына батым яһалмай. Киресенчә, тулы канлы тормыш алып барырга ярдәм итәләр уга. Камил 7нче класста укый. Ата-әсәһе менән дәресләр әзерләй. Тугандарында карашырга ярдәм итә. Инвалидтар көнендә күстәнәс алуына ла бик куанды ул. Хочу пожелать тебе никогда не чувствовать себя слабым человеком, быть целеустремленным, жизнерадостной личностью. Ну и, конечно, здоровья и успехов во всех начинаниях. Это так фруктовый набор. Держи. Что надо говорить? Спасибо. Да. Пожалуйста. Һәрбер конкурстарда, һәрбер түңәрәктәрдә катнашырга тырышабыз, мәктәптә дәресләрдә утырабыз, тырышып яшәргә тырышабыз инде. Рәхмәт, менә без
калдырмагандар безнең авыру, особенный балаларыбызды һәр вакыт ярдәм итеп торгандары өчен хөкүмәткә, депутаттарга ярдәм итеп торалар. Единая Россия менә әле күмәк балаларга продуктовый набордар таратып сыктылар. Менә әле депутатлар да килгәндәр бит инде. Уларга зур рәхмәт. Эшләрендә уңыштар, исәнлек, һаулык, гаиләләрендә исәнлек, һаулык, бәхетле яшәһендәр. Мөмкинлекләре чикләнгән балаларга күңел йылыһы, игътибар бүләк итеп уларга бер нимәгә карамай, белемле, кәрәкле, ышанычлы кешеләр булып үсәргә ярдәм итүчеләрнең булуы зур шатлык. Ихтирам, мизгеллек һәм йөрәк йылыһы дөньяны яхшырак итәргә һәләтле булуын истә тоту мөһим. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрдәре. Балыксылык башкорт халкының иң борынгы шөгыле. Һуңгы вакытта онытылып барган шөгыльде тергеҙеү эше менән янып йөрөгән кешеләрҙең арабыҙҙа булыуы һөйөндөрә. Шундайҙарҙың береһе ул Фәнис Зөбәйеров. Халҡын көндәргә ҡарамай, беҙҙең ижади төркөм балыҡсының эше менән яҡындан танышыу өсөн Верхотур яҡтарына юлланды. 2013 йылдан бирле балыҡсылыҡ менән шөғөлләнгән Фәнис Зөбәйеров былтыр Верхотур ауылында буа барлығы. Элек был ерҙә балыҡсылыҡ хужалығының эшләүе тураһында белеп ҡала. Ҡыҙыҡһынып биләмәне күрергә килә. Балыҡ үрсетеү ниәте тап шунда туа. Эш шарттары шәптән булмаһа ла, Зөбәйеров юғалып ҡалмай, участканы төҙөкләндергә тотона. Дөйөм майҙаны 28 гектар тәшкил иткән ерҙә эшҡыуар 49 йылға ҡуртымға ала. Ҡуртымға алынған участкала инкубация цехы ла төҙөлә. Хужалыҡта үҙ эшен һәйбәт белгән, балыҡсылыҡ менән күптән шөғөлләнгән кешеләр эшләй. Мин быға тиклем баластырма балыҡ хужалығында эшләнем 10 йыл. Жан Фәнис Наилович саҡырғас мында килдем. Грантҡа 3 миллион грант тоттоҡ. Трактор алдыҡ, косилкалар, извозчиклар. Миңә ул оҡшай. Тракторда йөрөргә, балыҡ ташырға. Балыҡсылыҡ хужалығы эшселәре тиҙ арала Тор йылға аша һалынған емер күперҙе һәм гидротехник ҡоролманы тергеҙә, яр буйҙары төҙөкләндерелә. Фәнис Зөбәйеров үҙе Федоровка районынан балыҡсылыҡ менән күптән шөғөлләнә. Башҡортостандың ауыл хужалығы министрлығының агро-стартап грантына эйә була. Грантта отҡан 3 миллион һум аҡсаға етерлек техника һатып алған эшҡыуар дәртләнеп китә. Хәҙерге ваҡытта 10 быуаның 6-һы тулыландырыла. 3 быуаға һаҙан балыҡ сибәрәһен ебәргәндә инде. Хужалыҡ яңы ғына эшләй башлауға ҡарамаҫтан, Татарстанға һәм Ырымбур өлкәһенә ауылдырыҡтар һата. Ауылдырыҡ ҡарышлауығын етештереүҙе 20 миллион берәмеккә еткереү планлаштырыла. Уның бер өлөшө һыу ятҡылыҡтарына ла ебәреләсәк. Быйыл Гүнсел 6 тонна тауар балығы һәм инкубация цехынан 6 миллион ҡарышлауыҡ, 60 мең һаҙан силбәрәһе алған. Мына был буала 25 тоннаға яҡын балыҡ эшләй ала. Әлеге ваҡытта 4 тоннаға яҡын балыҡ бар. Эшселәр бына ошо буаға килеп алып, тере балыҡтар тотоп, магазинға оҙата. Быйыл 2 тонна балыҡ һатылғанда инде. Тағы ла 4 тонна тере балыҡ һатыу күҙ уңында тотола. Тере балыҡтарҙы һатыу өсөн магазин асылған. Һаҙан балығының хаҡы ла юғары түгел. Һатыусы Илмира Субханғолова һатып алыусыларҙы яҡты йөҙ менән ҡаршы ала һәм оҙатып ҡала. Верхотур ауылынан ғына түгел, алыҫ райондардан, ҡалаларҙан да балыҡ яратыусылар килә ти ул. Алдағы йылға 21-нче йылға 20 тонна тере балыҡ, продуктивный балыҡ тип әйтегендә товарный балыҡ үстерергә ниәт итәбез. 15 тонна малек. Шулай уҡ эшләнәсәк бит инде инкубация эшләре, личинкалар эшләнәсәк. Но алдағы планнар буйынса Карпны тере килешкәнә сатып булмый, сораусылар бар, киптереп тә сатачакбыз Алла берсә. Шулай ук планнар бар, тагын әзрәк хөкүмәт ярдәме булса, берәр төрле агростартап формалы, может быть, консерв цехында эшләрбез. Консервировать ителгән карп бигрәк тәмле. Үҙ эшен яратып башҡарған эшҡыуарҙың киләсәккә пландары ҙур. Уларҙың тормошҡа шуңына шик юҡ. Тап Фәнис Зөбәйеров кеүек йүнселдәр генә үҙ маҡсатына ирешеүсән. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрҙәре. Статистика буйынса янғын йәһәтенән хәүефле көҙгө ҡышҡы осор башланыу менән янғындар һәм уларҙа һәләк булыусылар һаны арта. Ут тоҡанып китеүҙең төп сәбәптәре мейес һәм электр йылытыу приборҙарын файҙаланғанда янғын хәүефһеҙлеге ҡағиҙәләрен үтәмәү. Янғындың сәбәптәре төрлө, ә бында берәү генә ғәйепле. Янғын хәүефһеҙлеге ҡағиҙәләрен үтәмәгән кеше.
Тейешле кагыйдәләрне үтәмәүдә гаеплеләр янгыннарның ниндәй эземтәләргә килтерүенә бәйле рәвештә закон тәртибендә җаваплылыкка тарттырыла. Һуңынан үкенмәс өчен янгынды искәртү иңелрәк. Кала һәм районның 42-нче янгын чәсе хезмәткәрләре янгын сыгы осрактары искәртү максатында рейд үткәрде. Тикшерүнең максаты йорт хуҗаларының уяулыгын арттыру, хәвефсезлек талаптары һәм кагыйдәләр хакында аңлату. Күп бәләләрнең сәбәбе электр корамалдарындагы линияларга кыска ялганыш дип билдәләй янгынга каршы көрәш идаралыгы хезмәткәрләре. Эш барышында рейдта катнашучы вәкилләр халыкка искәртү кагызлары таратты. Хәвефсезлек буенча инструктаж үткәрде. Запрещается при эксплуатации печей, иных теплогенерирующих устройств поручать топку детям, оставлять без присмотра печи, а также оставлять на предтопочном листе горючий материал на расстоянии 1,5 метра, что может привести к возгоранию и причинению материального вреда, а также может создать угрозу жизни и здоровью людей и животному миру. Һәр төбәктә яңа ел майданын үзенчәлекле итеп бидәргә тырышалар. Әлеге вакытта каланың Башкорт нефтен тәүләп асучылар майданында эш кайнай. Боз каласыктары төзелә. Бик тиздән яшел купшыкайда сагу төстәрдәге уттар менән балкып, йөзләрчә кешенең күңелен арбаясак. Эш барышы менән безнең иҗади төркем танышты. Артабан киләсе сюжетта. Нефтсе касабаһы янындагы буа буе машина бысқы тавыштарынан гөрләп тора. Бында каланы яңа елга бидәү, боз каласыктары яһау өчен боз кисәләр. Боздың калынлыгы самамынан 27-30 см. Эшчеләр озынлыгы 2 һәм киңлеге 1 метр боз кисәгән һаудан йөрәтеп, ярга ташый һәм хак кына йөк машиналарына тияй. Артабан был материалды боз каласыктарына озаталар. Быел да боз каласыктарын яһауга шәхси эшкуар Альберт Бикмурзиндың 2 бригадаһы эшләй. Мына без әле ошо күл буеннан боз ташыйбыз. Беренче нигез һавасы нефть майданына. Ике бригада эшләйбез, 2 бригадалар 5 кеше. Көндә шулай мына ялгыз нигез 4 рейс эшләйбез. Бүтән 7 рейс була. Ошонда обед ашайбыз, барып бушатабыз шул ук майданда. Башкорт нефтен тәүләп асучылар майданын 18 метрлык пиксель чыршы бидәясәк. Уны технология системасын автоматлаштыру яуаплыгы сикләнгән җәмгыять эшчеләре урынлаштыра. Берничә көндән яшел купшыкай 1000 төрле уттары менән кала халкын үз янына ясак. Балалар шоу өчен боздан эшләнгән таудар, лабиринтлар, төрле боз һындары эшләнә башлаганда инде. 14 декабрьдә был эшләр тамамлансак дип вәгъдә бирә кала чыршы өчен яуаплы подрядчы Альберт Бикмурзин. Монда була 2 бәләкәй горка. Теге якта. Мынау бер горка. Дур горка була. Шунан лабиринт. Анауында юрты була. Фигуркалар, как обычно. Надписи. Адактан уже посмотрим, что добавлять будем. Каланың көньяк биттәһендә яшел чыршы ултыртылганда инде. Балалар өчен боздан таудар эшләү менән мәшгуль эшчеләр. Бында шулай ук хоккей кумтаһын да эшләп бетереп баралар. Яңа 2021 елда Ишембай халкы күтәренке кәеф менән каршылаһын өчен район хакимияте бар көчен һала. Сибагат Рахмангулов, Илназ Беккужин, Артем Наговицын, Ишембай хәбәрләре. Ошоның менән бүгенге сыгарылышыбыз тамам. Киләһе осрашканга тиклем хушлашабыз. Һау сәламәт булыгыз. Внимание! Пропал человек. Тагиров Руслан Римович, 93-го года рождения. 22 октября вышел из дома в неизвестном направлении. По настоящее время его местонахождение неизвестно. Рост 170, телосложение среднее, волосы темные, глаза серо-зеленые. Был одет: куртка темно-синяя балоневая с капюшоном, брюки балоневые черные, берцы черные. Возможно, потерял память. Просим всех, кто обладает какой-либо информацией, сообщить по телефону 8 987 10 60 601 или 02.